Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan. Tapamanat ma barita nauli lasni roha dihita di bagasan partikian minggu sadarion. Imana tarenet sian Efesus bidulima mamuka sian ayat 8 rodi ayat 14. Songonon madidok disi tapai huti hutma. Aina holom do hamuna jolo alai tiurdo anggon waing di bagasan Tuhani marparange mahamu songon akka anak hatiuron ainasa habasaon dohot hatigoran dohot hasitongan ido parbue ni natiuri takasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani unang ma saor hamu tuaka ulaon haholomon nasoada parbuena picangi hamuma akai tagonan aigari manaringoti naniula nasida dinabuni gari hailaudo alai gabe patar doi saluhutna tinoruan ni natiuri ainasa naung dipapatar tiurmai dibaheninin nado tarsunggul maho na tarpodom jalahehema sianak kanamate gabe sodangan ni Kristus maho ima sahatna dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan dadaholan makka porseai surgo manangulu na saleleng nilelengna na pinaradi ni debata do pakita bulauta songon halak na porsea tu ibana alai di namar haporseau kita tu Yesus Kristus gabe marhiteido takas diajari jalalaus ditogu-togu hita dinalaho mangulahon nadenggan marsorminan sian parulaun nadenggan naung binahen di debata dopak kita ganup jalalaus i nama norda nama ngajari nama nogihok kita dinalaho mangulahon akan nadenggani namar lapatat do yamang do tamuinang dada hadirion naso ibana dada hadirion naso beroperasional alai hadirion na mangulu do ibana didirit tagadup asa marhitei tarjauh hita asa marhitei tarotjar roha nang pikirata dinalaho mangulahon akan adenggani sepihak boydo tadok tu diritna dang tuk hita dinalaho madok dia dona denggan dia dona roa alai halak naung mian di bagasan hadirion ni Kristus na mangula na mangulu ido na manakasi ubuk tuaka parulaon na denggan doi manang dang alani amang dohot tamuinang dang taru lagi tanah denggan di perdalanan ningoluon anggo somarsigat tuk kita tu hadirion ni Kristus na mangajari kita mangulahon na denggan dang tarulah kita na denggan di perdalanan ningolutta anggo sotakas do kita mang dohot tamuinang maka porsiai Kristus Yesus naung tajakoni di tonga-tonga di perdalanan ningolutta na totong boy manakasi manyulik kiti
di bahasa Indonesia di dok menguji akan adenggani di perdalanan ni akka naporsyai atau ngamang dohot tamu inang molonunga tadok hita marhaporsyao tu bagasan Kristusi ngasude hita naung ripas manang naung sempurna hita mangulahon akan adenggan sipata boydo gabelungur roha jala sipata boydo dang tarjalo roha dia kapangadopion na di padopakkon tu dirit taganuk kobar tua kapangalahon yakka na adong dina humaliak kita huludo sipata daktak kastarida haulion ni dadenggani alaniaha ala rumang di perdalanan ni ngoluni jolma di bagasan partikianon nunga sangat kompromistis ahado lapatan na kompromistis marbo habaheno dadaholan ubuk tua kapangalahon yak kaya nakotai alay sahat doi nang tua kapangalahot taganuk nang diaka na dua-dua nunga bersifat relatif jala akan uli na denggan dang bersifat mutlak be jala kana denggan na pinikiran ni zolma di bagasan partikianon dada hopar pei tu versi ni Kristusi tu hadirion ni Kristusi na mengajari kita mangulahon na denggan na manugihok kita mangulahon na denggan jalan apa tahu kita mampu untuk merenung dan memilah mana yang baik dan mana yang tidak baik nunga sahira nagabe pijili manang nunga sahira nagabe tersingkir sian dirit taganuk marsada-sada molo didok di bagas satrupukon terang itu sendiri idon apa patarhon hadirion di zolmai nal-nal dinalaho patuduhon parulaonna nadenggan manang nadang tetapi di zaman ini terang itu sendiri sudah banyak diciptakan oleh manusia itu sendiri seperti apa yang dia pikirkan sesuai dengan versi yang ada dalam dirinya alania mang dohot tamuinang dang parsodaota nilai-nilai dunia pada saat ini sangat dan sering mengaburkan batasan antara yang benar dengan yang salah ibanda saya dong do piamang dohot tamuinang napajologo go papudiu ibanda saya dong do piamang dohot tamuinang takas do direzumi rohana sala pabahenan suak songoni pangalaho naung pinatuduhon nai dopak dirita alai saitong do ibana rupani marsigolgol manang saitong memaksakan kehendak asa na dirohanai asa na pinikiran nai marhasauto amang dohot tamuinang bukankah ini sebenarnya membangun sebuah versi yang baik menurut dirinya sendiri molo songonido situasi do keadaan di dia do sondang di Kristusi naung jinakonna di ngoluna songon sorminan ni dirina nalaho patuduhon aha parulaon nadenggan naikon si ulahonon na di ngoluna jala dia naikon si pasidingon na naroa sian perdalanan di ngoluna kopartusima mang dohot tamuinang boydo holan formalitas sabing aha kekristenan ini boydo holan status sabing pajakonota di bagasan Kristusi jala boydo i holat tergurit manang tersurat di KTP tai tapi sebenarnya Kristus itu sebagai terang atas diri kita tidak mampu mengubah kita hidup kita masih tetap di dalam kepahitan jala ngolutta dangadong berubah sian ngolu akan naung salpui hot dope kita di habitatta hot dope kita di hasomalatta hot dope kita mungkin di tradisi dohot budaya nasala nasotaluk satikosna ihut dope itu dirita
songon halak naung manadda jalan naung majakkon Kristusi nagabe soddang manang sipalua di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta. Jalalo songoni dua mangdo hotamu inang namasa di Huria Efesus. Iban nedok di bagas satrupukon aina holom do hamuna jolo. Alaiti urdo anggon waeng di bagasan Tuhani. Marparange mahamu songonakka anak hati uro. Amang do hotamu inang huludo gabe tubuh pikiran na songonon dinalaho mangado piakka parulaon ni hahulomoni na dipadopak ko tu dirita. Taksudi amang do hotamu inang jolma rade tarsilang ubuk tuakka pasauton nadenggan di zamanon alaniaha ala dirazumi rohana cukup ma kola Yesus tarsilang dinalao pasauton nadenggan alera de ibana songon halap Kristen mangadopi akka holomoni marhite na ikon maparsilakon pangalaho na hurang denggan sianakka na di umaliaksa. Saya tidak mau tersalib demi kebenaran, tetapi saya mau menyalibkan sikap dan tindakan orang lain yang tidak benar supaya dia berubah di dalam keberlangsungan hidupnya. Alania mang doho tamu inang memang melubui do halak madok songoni di tonga-tonga ni perdalanan di ngoluna. Ini sangat membutuhkan sebuah kekuatan. Ini sangat membutuhkan sebuah kematangan spiritualitas di tonga-tonga ni perdalanan ni ngolutta. Cimuluta sadari amang doho tamu inang 12 do sisian di Yesus. Tarazumi do amang doho tamu inang naung sudei di bagasan hati uron, tapi ternyata tidak. Adong do pesia tonga-tonga ni sisiani na pajologogo papudiuhum. Adong do pesia tonga-tonga ni sisiani naung takas uboto dada di hati uron sikap doho tindakanna dan dia hendak mengkhianati siapa? Mengkhianati Yesus. Amang doho tamu inang saktabi di huriope masa boy. Iban dahudok nak kining harus bijaksana, harus kuat, harus mampu menempatkan diri di dalam kerendahan hati, penuh cinta kasih, tanpa harus merasa tersalib untuk mengubah hal-hal yang bersifat kegelapan itu menuju kepada terang. Tetapi dengan komitmen kita harus menyalibkan apa? Perilaku, bukan menyalibkan orangnya. Menyalibkan perilaku siapa? Perilaku orang-orang yang berlaku tidak baik atau identik dengan kegelapan itu sendiri. Adong doson na Holanda manggugai ke rejuna. Pasti doi, tapi kita tidak tahu siapa orangnya. Dang lomorohana maju, dang lomorohana bakit, dang lomorohana terbangun. Ada, dan itu nggak bisa dihindari. Pasti itu. Dang adok keraguan tetaring otusi. Itu dari dulu, mulai dari keberadaan Kristus itu membangun sebuah komunitas itu ada. Jangankan di tengah-tengah persekutuan kita, Bapak Ibu, saudara-saudara, di tengah-tengah keluarga pun itu ada. Tung di dia pe adong doi. Dang naga be amang doho tamuinang negatif rupani pikirakku asa gabe tersulut tita tuaka sikap na bersifat ketidaksenangan seperti itu. Tapi bagaimanapun juga kalau kita membicarakan soal gelap dan terang, yang baik dan yang jahat, yang percaya kepada Kristus, yang tidak percaya atau ada di luar daripada Kristus, semua sikap, tindakan, perilaku itu ada dan selalu diperhadapkan dengan kita. Di lain pihak, Bapak Ibu, saudara-saudara, apa yang baik itu kita tidak bisa tentukan bahwa yang baik itu sebenarnya adalah ini.
Alena dengga namang do hotamu inang di halak Kristen hola sada do ima. Molo makuling roha ate-atena siap parsauran na dopak debata dopak Kristus marhite na mangulahon na dengga tu dirina. Itulah yang baik. Iban nedok ahano na denggani dia dihilala rohani halak na denggan si bainon na tuho ima baik dopak itu yang baik. Jadi mana menurut kau orang lain lakukan yang baik terhadap dirimu, lalu itu yang kamu lakukan terhadap dirinya, itulah yang baik. Terkadang tidak bisa menjadi ketentuan mencuri itu tidak baik. Puasa geberok takor aja. Terkadang Bapak Ibu saudara-saudara berbohong itu tidak baik, dosa, belum tentu. Ayah adu harus jamitan dari mingkui. Nama katai si Jeremia tu debata. Mabiar do Tuhan. Molo gabe di boto si saulan non au di nalaho mengurapi raja tu si. Ale Roma debata madok. Tetapi kalau ada yang bertanya, katakan saja kepada mereka bahwa kau ke situ bukan hendak mencari raja atau mengurapi raja, tapi engkau hendak mencari siapa? Mencari Allah. Bawalah kurban persembahanmu. Gabus dui. Alani amang doho tamu inang. Ido halu biata sianak kaparuga mona asing. Apa yang baik menurut kita? Sebagai orang Kristen, sebenarnya kau tahu mana yang baik, mana yang tidak. Karena kau juga telah ada di dalam siapa? Kristus. Jadi pihak adorak so medebu zolma itu dosa. Tole mah kita toppa mazolma tumiru rupatta tudus tu pangalahot taninna. Kebenaran yang sesungguhnya adalah apa? Hati. Dan hakim di Portibion, hakim yang paling baik. Hakim yang paling baik untuk dirimu adalah siapa? Hatimu. Kebenaran yang paling benar dan yang paling baik adalah apa? Hatimu. Panggoran di tordim. Ido na dumengga. Ido na pading adil, ido na tumikor, ido na tumikos. Kalau keadilan daripada negara ini masih bisa main mata. Tapi kalau hati nurani orang itu nggak bisa dibohongi. Alani amang dohot tamu inang iban naidok na tiurido na boi manodangi hita na tiurido na boi songo sada teleskop songo sada mikroskop dinalaho mangida siapa kita sebenarnya dan kita tidak bisa membohongi diri menyangkut soal itu jala ido na papatarhon dang adong na boi marsibun itu sih di ujungna atau manang laliling patuduhonon ni natiurido hagolapo ni sendiri atau ngamang doho tamu inang molo di padok pakko pehita tudirita baik songon ama maradoppo geleng baik songon ina maradoppo geleng baik songon parhalado maradoppo ruas baik songon pimpinak kita ganup dia ke instansi tertentu justru kita harus bijaksana justru kita harus kuat dan justru kita harus memiliki integritas dan justru kita harus memiliki apa? Kemampuan dalam hal menghadapi semua itu. Tanpa harus terkontaminasi, tanpa harus kompromistis. Iban anak didok dangulo tersilang. Saya maholak Kristus tersilang dinalau pasautun nading. Lapatannya, gak usah terlalu menderita lah ketika menghadapi pergumulan dengan kegelapan-kegelapan yang ada di luar. Cukup Kristus menderita untuk itu. Tapi jangan biarkan. Engkau harus tetap eksis untuk menyalibkan siapa? Menyalibkan sikap dan tindakan yang tidak sesuai dengan apa? Terang dan Kristus itu sendiri. Alani amang doho tamu inang godang do songonon noaeng nangaka persekutuan. Sadar doha amang doho tamu inang ngagodang noai gereja. Kolan inganan ni ubegi hatani debata nama. Jala ido noaing kegemaran ni ruas. Sangat banyak pada saat ini gereja yang sedang berkembang dan luar biasa dikunjungi para jemaat yang memang rindu untuk mendengarkan firman Tuhan. Apalagi di sana mereka mendapatkan suguhan daripada firman Tuhan yang bersifat kuat dan sepertinya bisa mereka menggugah apa?
menggugah hati, pikiran, semangat daripada jemaat yang hadir di situ. Dan kemungkinan jemaat yang hadir di sana adalah terdiri dari denominasi gereja-gereja tertentu. Mereka hadir ke sana mungkin saja mereka dengan tulus untuk duduk di situ mendengarkan firman Tuhan, tapi banyak juga jemaat yang hadir di sana adalah jemaat yang merasa kecewa. Hamang doho tamuinang mololau doh hamu tu huria, nama ngajari hamu bebe pribadi na merdeka, dah Kristik kamu. Karena apa? Karena memang sekarang ini orang lebih menghendaki kebebasan. Mau istri dua, nggak usah di RPP. Jadi memang amang doho tamuina gereja yang laris atas semakin berjalannya dunia ini dengan umurnya. Maka gereja yang seperti itu yang dicari oleh siapa? Yang dicari jemaat. Yang tidak ada teguran. Yang tidak ada tatanan. Semuanya bebas. Ibadahnya juga bebas, pakaiannya juga bebas. Dan apapun perilaku daripada jemaat itu bebas. Tidak ada teguran untuk itu. Amang doho tamuinang, saya tanya dulu kita, memang itu ke gereja yang sebenarnya? Jadi tanpa kita sadar amang doho tamuinang, gereja sekarang sudah menjadi tempat hiburan, bukan tempat untuk menegur, dan bukan untuk tempat untuk membuat kita supaya kita benar-benar hidup di dalam apa? Terang. Jadi bukan hanya secara sekuler saja kita sudah diperhadapkan dengan sikap yang bersifat kompromistis. Bahkan di Huria pe jala Huria na digandrungi colma di baga seperti kianon adalah gereja yang bersifat kompromistis. Ya, ibadah ditinggalkan. Jadi gereja-gereja yang bersifat etnis seperti HKBP yang memang masih konsekuen dengan agendanya, nggak bisa, tidak ada tawar menawar di situ. Agenda itu tidak bisa dirubah. Karena agenda itu adalah apa? Agenda itu adalah Alkitab yang sudah disingkat. Hidup. Agenda nataba ini ima Bibel naung di pajopok. Asataboto takas. Agenda ni HKBPI ido Bibel naung pinajopok. Mulai sian hada debu di jolma tu dosa sahat tu padubusion di bagasan Kristus. Jadi nggak bisa suka-suka. Ibadah juga nggak bisa suka-suka. Liturginya juga nggak bisa suka-suka. Pakaian juga nggak bisa suka-suka. Iban nalas roh mangidah muak kainang tetak dope margua markabaya. Semua itu ada tatanannya. Coba lihat ini podium. Kenapa saya dibungkus sama? Pernah saudara pikirkan itu? Kenapa HKBP membuat podium seperti ini? Boasa hamu amang situanami molo martiting ikut terbungkus ditutup ini. Yang hanya nampak adalah apa? Wajah saudara. Dolapatan nih. Supaya jangan ada yang ditokohkan di gereja itu kecuali siapa? Kecuali Kristus. Yang Bapak Ibu lihat hanya wajah saya, kacamata saya, dan ini. Itu artinya tidak ada yang bisa ditokohkan di gereja itu, termasuk jemaat. Walaupun kita memberikan sumbangan wah atau melebihi orang lain, Bapak Ibu saudara-saudara, itu perlu memang. Tabba mapasu-pasu diho. Alai tatanan di Huriai adalah itu mengunci semua supaya tidak ada yang dipromosikan, supaya tidak ada yang diagungkan, supaya tidak ada yang dikultuskan di situ. Kecuali siapa? Kecuali Tuhan. Jadi bohape malom situanami tetap yang dikultuskan siapa? Tetap yang dikultuskan Tuhan. Bohape zagoni padita ni HKBP Marjamita yang tetap diagungkan siapa? Yang tetap diagungkan, yang tetap dikultuskan siapa? Adalah Kristus itu sendiri. Alani amang doho tamuinang akaum ada bersifat kompromistisi. Marboha bahenon. Jalan ngagudang no yang amang doho tamuinang ruas ni Huria. HKBP. Kalau sehali do mana marminggu di son. Alai itu nasing do mana sadia. Tolu hali. Mungkin pai bardai. Dan terkadang kalau dunia sudah menawarkan hal yang bersifat kompromistis ini, ya otomatis kita menjadi pribadi yang memiliki banyak alasan. Di sana lebih damai, di sana lebih tenang, di sana lebih sejuk, AC-nya lebih bagus, pengkhotbahnya juga lebih bagus. Di sini tengkar terus, di sana adem, di sini uang terus, di sana tidak pernah meneringati uang. Namang doho tamuinang asatakas doho nokku.
Dia kaguria-guria na si songoni, makatai maju hodisi. Asa pahaluar ho sa gereja. Gak bisa kau ngomong di situ. Gak bisa kau mengkritisi di situ. Karena apa? Karena itu miliknya. Tapi kau di sini bisa ngomong. Karena ini miliknya. Ngawo HP pembangunan di Jabuan. Adiga do masuk koster tu sih. Di sini kau bebas. Tapi coba kau masuk ke situ. Kau campurin itu. Itu bukan urusanmu. Keluar. Kadang kita nggak menyadarin itu. Miliknya doi. Mulai saya keset kaki sampai sapu yang ada di konsistori itu punya dia. Dan semua yang ada di situ dia ngatur. Mulai dari song leader, mulai daripada pemusik, mulai daripada majelis yang memimpin, semua itu diatur dengan baik. Memang itu gebetar atur do alanya, ala dia atur. Isi nama ngatur, nak punasa. Isi do nak punasa gerejau, dapat dita silaban. Nak punah gerejau ni se debata. Kalau saya punya saya ini semua persembahan untuk saya. Persepuluhan untuk saya. Jalo mak nakpe so jelas par rumah tanggonna. Hok may mana ison ala gudak kepengna. Dak pola masalah. Perlu dihita pembangunan. Kalau saya yang punya, kemungkinan saya bisa kompromistis untuk itu. Tapi karena Tuhan yang punya ini, Bapak Ibu, saudara-saudara, makanya tidak ada yang mengatur kita di sini kecuali siapa? Kecuali terang itu. Tidak ada yang mengatur kita di sini kecuali siapa? Pemilik diri kita sendiri. Yaitu adalah Kristus. Alani amang doho tamu inang iban na perlu adong integritas. Iban na adong perlu hahotan. Di mana-mana ada masalah. Jadi hola dua do halak na so mangadopi bebat di portidion. Danak na baru tubuh dohot halak na senu. Jadi di mana-mana itu adalah kita punya beban, kita punya persoalan, kita punya problema. Yang menjadi persoalan Bapak Ibu saudara-saudara, bagaimanakah kita ditempah dengan persoalan kita supaya kita menjadi pribadi yang teruji? Bagaimanakah kita persekutuan kita ini yang diperhadapkan di tengah-tengah dunia ini, sekalipun kita mengatakan kita itu adalah hidup di dalam terang, tapi kita juga harus realistis dan juga harus menyadari di samping kiri kanan kita ada orang-orang yang berada di dalam kegelapan, yang tidak suka dengan apa? Yang tidak suka dengan diri kita, juga yang tidak suka dengan pekerjaan kita, termasuk juga tidak suka dengan pekerjaan siapa? Pekerjaan Tuhan. Halani amang doho tamu inang ikom margogo dohita di bagasan hadirion di Kristusi, tanpa menghakimi, tanpa membenci. Tetapi senjata kita adalah apa? Kerendahan hati. Senjata kita adalah apa? Cinta kasih. Senjata kita adalah apa? Kekuatan daripada terang itu sendiri yang bersama-sama dengan kita bisa mengubah orang lain yang berada di dalam kegelapan menuju kepada terang. Tiap kaib yang doho tamu inang tak kasih hamuma manang dia lomoni rohan itu hani. Ulaut tadi songo parhalado. Mana kasih. Kita pe songo parhalado tatak kasih tong dirita. Unak saya tadok kita natumikos. Tapi kita sendiri pedak tikos. Semua kita harus dikoreksi oleh siapa? Dikoreksi oleh terang itu sendiri. Amang doho tamu inang dangadok kita natikos. Dangadok kita na bonar. Dangadok kita na takas burjuk. Dangadok kita na polin. Alay na buhay papolitok kita. Holan hadirion ni torang ni Kristusido. Sinodang ni Kristusi sendiri. Nabuhi manugihok kita. Mangarimangi dirita. Mengubah sikap dan tindakan kita. Dan bisa memilah mana yang baik, mana yang tidak baik di tonga-tonga di perdalanan ni ngulut. Alani i tapajonok tu ibana. Unak kolan sebatas seremonial. Namar lapatan do yamang doho taminang huzaha bukunat tereseda. Molo Kristen doho amang, molo Kristen doho inang asa burjugen leng mitak kasmara do poko. Unang ajar hot tu imana gumodang taringot tu doktrin ninna. Unang ajar hot tu imana gumodang taringot tu bagan keorganisasian di gereja dan di dohotammu. Alai do imana dengan singkat taha. Asadenggan anak mi, asadenggan borumi. Songon ama ho songon ina ho di tonga-tonga ni keluarga. Togihon Kristus tu jabum. Nemana. Ajak Kristus pulang ke rumahmu. Ajak Kristus hadir di rumahmu.
Tohodo tahin narwah kurupani. Dan HKBP juga harus kita perkenalkan kepada anak-anak kita. Tapi yang terpenting dari nama organisasi gereja yang kita ikuti, yang terpenting kita ajarkan ke anak-anak kita adalah apa? Perkenalkan Kristus. Bahasa HKBP mengampuni, bahasa HKBP mengasihi, bahasa HKBP peduli. Kita katanya tidak mengajarkan Kristus. Jalannya mang doho tamu inang saboy ta do piak kahaholomono di tonga-tonga ni pardalata di Portibion. Tatogi homma Kristus. Nak kita mang doho tamu inang akarong aku punganama di sod doho akal lansia nak kini nang maredei. Tatogi ho Kristus tu rohat taganuk. Supaya kita gembira, supaya kita senang, supaya kita mapan, supaya kita benar-benar dimampukan untuk menghadapi semua problema kehidupan kita. Anggolan HKBP do itadaho di roham dang marguguho. Alai kon Kristus do. Nak PHKBP ho ikut patuduhonom mudo son HKBP ho. Alai Kristus ido narumikot mangula di tonga-tonga ni pardalanan ning ulumi. Amen.